Awe nos ta lansa Trash to Cash. Trash to Cash, kiko esaki ta? E ta partí den tres fase. Uno, ta e parti di konsientisashon di nos komunidat i stimulá e mindshift. Durante e siman ku a pasa por a wak diferente video di Q&A sessions ku ta tuma lugá den diferente áreanan di nos komunidat den sentro di siudat, kaminda nos ta pruntra, hasi pregunta na siudadanonan pa wak kon nan konosimiento mes ta pa loke ta trata maneho di desperdisio. I pueblo por ta sigur ku e Q&A sessionsnan aki lo kontinuá den mas barionan di nos komunidat i asta na e skolnan mes tambe pa asina ki nan engage e hóbennan tambe pa loke ta trata e mind shift akinana di desperdisio i maneho di desperdisio. E parti dos ta e partisipashon di nos komunidat i sektor komersial pa konvertí trash into cash. I di tres ta ankra e kompromiso di gobièrnu pa sostené, fasilitá i trese regulashonnan pa normanan di operashon i mas ku tur kos tambe pa forma entre otro leinan i maneho kon ta bai atendé ku desperdisio. Den e próksimo dia i simannan lo mira vários videonan di ehèmpelnan di kompanianan i inisiativanan ku tin kaba den sektor privá pa loke ta trata maneho di desperdisio i riba e Facebook di Trash to Cash Aruba. Nos lo duna e oportunidat i lo sigui ilustrá kiko tur kaba ta pasando den nos komunidat. Trash to Cash Aruba i e otro medionan di komunikashon, e medionan sosial, lo zòrg pa ilustrá esakinan. I e parti último, kual ta e pitch event ku lo duma lugar dia 22 di mart di e aña akinanan. Den e pitch event aki nos lo duna oportunidat na e corporate, dus kompanianan ku ya kaba ta bezig ku maneho di desperdisio, pa take ownership di un total di 10 pa 14 waste streams ku nos a identifiká ku ainda ta end up riba Parkietenbos. I nos lo brinda oportunidat tambe na young entrepreneursnan ku kisas tin un bon idea i un bon un idea inovativo, kreativo kon pa yega na solushon i redirect e desperdisio ku ta yegando Parkietenbos pa e por duna un otro oportunidat pa krea un balor ekonómiko, pa krea un business model. I den e pitch event nos lo tin un panel kaminda ku lo analisá kada un di e business plannan akinanan i nos lo tin partisipashon tambe di sektor finansiero ku lo yuda brinda i fasilitá e oportunidatnan aki tambe pa nan por bira negoshinan ku por bira realidat. Esaki ta e parti di e Trash to Cash. Dus bishitá e website trashtocasharuba.org pa asina ku nan bo por haya tur e informashonnan nesesario.